Halo, nama saya Bidia, CEO Cahlurah. Ide kami berawal dari proses pemecahan telur sehari-hari. Telur merupakan makanan yang kita konsumsi dalam kehidupan kita. Biasanya kita memecahkan telur menggunakan sendok, garpu, atau peralatan dapur lainnya. Kita menggunakan cara ini karena jumlah telur yang kita pecahkan tidaklah terlalu banyak. Namun, bagaimana dengan orang-orang yang memecahkan telur dalam jumlah yang sangat banyak menggunakan metode tersebut? Hal ini sangat melelahkan. Cahlurah hadir sebagai wujud konkret dalam proses pemecahan telur agar lebih cepat. Keunggulan mesin ini adalah satu, dapat mempercepat proses pemecahan telur dan juga dapat memisahkan antara kuning dan putih telur. Yang kedua, didukung oleh sistem kontrol sehingga proses pengoperasian menjadi lebih mudah. Yang ketiga, mesin ini sangat hemat listrik. Daya mesin ini adalah 200 watt. Untuk informasi selengkapnya, silahkan kunjungi website kami di mesincahbagus.com. Cahlurah adalah mesin pemecah telur dan pemisah kuning telur secara otomatis dan berkelanjutan. Dengan sistem conveyor otomatis, mesin Cahlurah mampu memecah telur hingga kecepatan 1.200 butir per jamnya. Didukung material mesin yang terbuat dari full stainless steel dan daya 200 watt dengan mesin penggerak elektrik DC motor 24 volt, Cahlurah diharapkan dapat membantu meningkatkan produksi industrial. Bahan baku telur yang kami gunakan setiap hari kurang lebih 300 lebih minimal ya, 300 kilo lebih minimal. Nah, alhamdulillah dengan adanya mesin pemecah telur ini kami sedikit bisa meringkas waktu atau mengefisiensikan waktu. Tadinya kami bisa selesai jam 6, jam 5 sampai jam 6. Sekarang dengan menggunakan mesin pemecah telur ini, waktu yang kami gunakan kurang lebih jam 2 siang dengan kapasitas 300 kilo tadi. Jadi cukup menghemat waktu. Kemudian juga tenaga orang yang kami gunakan juga tidak terlalu capek, ya, tidak terlalu kesal sehingga bagian tersebut bisa dimanfaatkan untuk ke bagian lain.